kalah set. Enggak, habis makan pengen mandi, mandiin ya. Loh, Pak Tajir kan udah tua, bisa mandi sendiri. Ya, mau dong, ya. Ah, udah deh, Kom. Sekarang lo ngomong sama Bang Olga apa yang lo mau omongin. Gini loh, Bang Olga, kan Kom, Bang Olga, Kom, bapak lo mana, Kom? Gue kemari mau ngasih obat. Katanya bapak lo kan cacingan. Cacingan apaan? Nih babe ayah sampai gini hari nih kagak tahu kemana, pergi kagak pulang-pulang, nggak ngerti ayah. Lah terus lo ngapain bawa koper? Mau kabur? Kagak. Diusir? Kagak. Nih dua koper isinya baju-baju babe. Ayah mau jualin semua di kampung-kampung sini nih, biar dapet duit. Aduh, duh, Kokom. Dengar baik-baik ya, Kom. Lu kan tahu sendiri, orang kampung di sini kan susah-susah, melarat-melarat. Kalau lu dagang di sini kagak bakal laku. Mendingan lu ikut Bang Olga. Kita dagang di emperan sono, pasti laku. Jangankan bajunya, kopernya lu pun kalau jual bisa laku. Selamat siang, Pak. Selamat datang. Bapak adalah orang yang pertama yang bersimpati terhadap riset kami. Semua fasilitas sudah kami sediakan. Waduh, ini LSM bermodal bener ya? Ini ada bantuan dari pemerintah apa? Bukan, Pak. Pemerintah mana ada yang mau tahu. Semua langsung dari PBB. Bapak mau makan dulu atau mau istirahat dulu? Saya istirahat aja dah. Kokom. Hah? Kokom tunggu di sini ya. Tunggu di mari. Biar Bang Olga yang dagang aja di emperan. Anak perempuan nggak boleh. Ya. Iya deh, deh, deh. Udah Kokom situ tuh. Iya deh. Main odong-odong deh tuh sama Iya, Kok. orang-orang deh. Ya. Iya, Kokom main odong-odong deh ya. Sana. Iya. Dah Kokom. Hati-hati ya, Bang. Hati-hati ya. Iya. Cium dong, Kom. Jawab. Tika, ngapain di sini lo? Nongkrong di pangkalan ojek. Kayak kagak ada kerjaan aja lu. Ya ngojek lah. Emang laki lu kemana? Dari pagi dia nggak pulang-pulang. Jadi saya ngojek nih, teman-teman juga pada ngojek buat cari makan. Ada apaan ya di kampung ini? Laki gue hilang. Tukang ojek juga pada hilang. Dipilih, dipilih, dipilih. Tangan pendek 25.000, tangan panjang maliang 25.000 juga. Bu, ayo pengen naik yang tuh yang kereta-keretaan. Oh iya, boleh. Ayo dipilih, dipilih, dipilih. Lewat aja lo kagak ada yang mau mampir. Berapa, Bang? Ini satu 25.000. 1.000 boleh nggak? 1.000. Ambil. Ayo, gue sih orang nggak mau banyak bacot. Ayo, beli dua ambil. Ayo, ayo, ayo. Ya! Terus, terus, terus. Ayo, ayo, tinggal satu sarung lagi. Penghabisan, penghabisan. Ayo, ayo. Siapa mau beli? Bang, dijual, Bang. Dijual. Ini sarung tinggal satu. Ini sarung pernah dipakai sama Oma Irama. Berapa, Bang? 1.000. Murah banget. Langsung beli, Bang. Hah, bagus, pinter lo. Iya. Sekalian gua kasih bonus koper. Nah, ambil. Nah. Pulang ya. Aduh. Neng, berapa Neng? Neng, ada uang nih abang Neng. Wah, mana pegawainya nih? Maaf, saya terlambat. Neng, ini rombongan dari RT kami. Oh iya, selamat datang. Mau makan atau mau istirahat dulu? Aduh, Bang Olga, enak banget deh naik ginian. Ah, Koko mau naik ginian lagi deh kayaknya. Iya, bagaimana nih jualannya, Bang? Laku berapa ya? Laku banget Kokom. Habis terjual, ludes. Luar biasa Bang Olga gitu loh kalau udah dagang. Oh, ya udah kalau gitu dapat duit banyak dong. Bukan banyak lagi Kom duitnya Kom. Kopernya aja laku kejual Kom. Berapa Bang duitnya? 100.000 tuh bisa beli rumah sama mobil. 100.000? Ya Allah si abang, ini mah cukup buat bayar listrik doang. Astaga, hidup lu repot banget sih, Kokom. Perabotan rumah lu kan banyak tuh. Udah jual-jualin aja, Kom. Nah, ya kan? Bisa bayar deh uang listrik. Sip, nambah 4 kali boleh. Tapi kalau lebih dari 10 kali nanti perutnya sakit. Iya, jarang-jarang ketemu makan enak. Sikat aja. Asik. Bang Tajir. Ayo makan, Bang. Ayo. Ya, waduh laki-laki se-RT kumpul di sini. Pak Tajir ikutan juga. Iya, pengen nyobain. Nah, Pak Tajir, Saya. selamat datang di tempat penampungan kami. Ya. Mungkin mau dicicipi welcome drink-nya? Welcome drink apa sih, Neng? Welcome drink itu adalah minuman selamat datang untuk tamu terhormat. Nggak mau minum ah, mau makan ah. Di rumah kan nggak pernah uapin, sini uapin aja, uapin ya. Oh iya, sebentar ya Pak Tajir. Lama-lama ngelunjak ya nih orang. Orang nemu sih ya. Nah, ini makannya Pak Tajir. Iya. Ini kan mau disuapin. Suapin ya. Ah, banyakan. Gue nggak boleh kalah set. Nggak, habis makan pengen mandi, mandiin ya. Loh, Pak Tajir kan udah tua, bisa mandi sendiri. Ya, mau dong, ya. Ah, udah deh, Kom. Sekarang lo ngomong sama Bang Olga, apa yang lo mau omongin? Gini loh Bang Olga, kan abang udah berhenti nih jadi ustadz. Soalnya kan jemaahnya udah kagak mempan tuh diceramahin. Nah sekarang Aye balik nanya nih, kapan nih abang mau ngelamar Aye? Jujur aja ya, Kom. Bang Olga tuh nggak demen ngeliat kelakuan Kokom yang suka nongkrong di layar tancep. Malu tau, Kom, Bang Olga. Sama orang-orang tuh si Kokom nongkrongin di layar tancep. Udah kayak abang-abang tukang kacang rebus tau nggak lo, Kom, kayak begitu, Kom. Mau taruh di mana muka gue, Kom? Jadi, Kom, gue ngomong aja deh, Kom, sama lo. Ini resmi, Kom. Kita putus. Hah? Putus, Bang? Kita putus? Si abang kenapa pakai putus sih, Bang? Kenapa si abang mutusin Aye? Kom, Kokom sedih. Kasihan Kokom. Kom, kalau sedihnya biar tambah asik, Kom. Kalau bisa, Kom, sambil dengerin musik. Lagunya Hancur Hatiku. Iya deh, Bang. Hancur hatiku deh. Ya udah, Kom. Bang Olga pamit deh. Ya. Iya, Bang. Hati-hati ya, Kom. Si abang masih hancur hatiku lagi. Udah hancur nih, Bang. Aduh, ayo lupa lagi bayar listrik. Aduh. Selamat siang, Pak Udin. Siang, Neng. Gimana, Pak Udin? Betah tinggal di sini? Ya betah, Neng. Kamar tidurnya pakai AC, mana dikasih kimono lagi. Ya betah aja, Neng. Saya mau wawancara ya, Pak Udin. Oh iya, boleh, Neng. Saya mau tanya, kira-kira apa yang dilakukan oleh istrinya Pak Udin selama ditinggal Pak Udin selama 3 hari? Ya, Neng. Apaan saya duda? Istri saya udah kagak ada, Neng. Oh, maaf Pak Udin. Mungkin Pak Udin bisa pulang sekarang. Karena riset ini hanya untuk pria yang sudah beristri. Tapi kan saya punya anak perempuan, si Kokom. Saya pengen tahu nih, Neng. Saya tinggalin 3 hari, dia bisa mandiri apa enggak? Oh, iya. Neng, Lapar nih, Neng. Pengen makan. Pak Udin lapar. Makanan kan sudah disiapkan di hall. Iya, tapi saya pengen disuapin, Neng. Masa tajir aja disuapin, saya kagak. Pak Udin mau disuapin ya? Sebentar ya, Pak Udin. Biarpun Kokom lagi patah hati gara-gara diputusin sama Bang Olga. Tapi Kokom mesti mikirin masa depan Kokom, ditinggalin sama Babe seminggu. Halo Bang Jafar. Din, kamar lu di sini? Iya. Emang enak sih, Din. Gue dikasih baju domino. Dasar orang udik biasa pakai sarung. Itu namanya kimono, bukan domino. Kimono? Gue mau laporan sama lu nih. Anak yang LSM tuh, lu tau nggak? Gue rayu-rayu aja dia mau gak nyuapin gue. Pak Udin. Iya. Katanya mau disuapin. Mama. Ya, ini ya. Gue nggak usah pakai ngerayu-ngerayu. Dia nyuapin gue. Enak. Din. Gue nggak sangka lu ya. Nggak di mana lu ya. Lu emang belis. Sesama iblis kagak boleh saling celak, dilarang ya. Neng lagi, Neng. Enak. Apa yang tak lolodan? Enak. Yang tak lolodan, yang tak lolodan. Kok sampai di rumah tiba-tiba jadi inget Bang Olga ya? Apa jangan-jangan ayah centil kali ya? Rika. Di saat aku memutuskan cinta dengan Kokom, dia masuk dalam peredaran baru. Apakah ini yang dinamakan CLBK? Cinta lama bersemi kembali. Rika, ya Allah Robi, cakep banget sih Rika. Makasih ya Bang. Pipinya Rika licin banget kayak belut. Abang, emangnya pipi ayah sambel apa? Cobain dikit, nggak apa-apa kan, Dek? Rika, Abang Olga pernah menyatakan cinta sama Rika sampai 200 kali.